Daoibh agus seo é do Réamhaisnéis na hAimsire Lá Fhéile Pádraig as Gaeilge. So ar an mapa seo, seo é Éire, seo é an Bhreatain, seo é Sasana anseo, an Bhreatain Beag anseo agus an Albain anseo. Taispeánann na dathanna gorm, glas, buí agus oráiste agus dearg. Seo é báistí, go háirithe sa thoir den Sasana ag a 3 a chlog ar maidin ar an Domhnach. Taispeánann na dathanna bán agus liath mar seo agus mar seo aimsir scamallach agus taispeánann na dathanna buí nó gorm anseo, glas anseo, seo é aimsir deas. So ar an Domhnach, tosóidh Lá Fhéile Pádraig le go leor scamall ach beidh na tréimhsí gréine teoranta. I rith an maidin, éireoidh na tréimhsí gréine níos leitheadach, áfach, ar an taobh diúltach, forbróidh roinnt ceathanna scaipthe, go háirithe i lár an tír agus sa thoir. In ainneoin sin, tá seans láidir go bhfanfaidh formhór den oileán tirim. Ag a 3 a chlog san iarnóin mar seo, beidh sé saghas séimh, beidh na teochtanna is airde mar seo, ó 10 sa thuaisceart go dtí 14 sa deisceart. I mo thuairim, ba chóir go mbeadh sé go diail ach tóg seaicéad báistí ar eagla na heagla mar beidh ceathanna scaipthe ann. Beidh an ghaoth ag teacht ón iardheisceart agus ní bheidh sé rómhór. Lá Fhéile Pádraig sona duit agus bain taitneamh as na himeachtaí. Beidh sé go diail. Beidh sé go hiontach! Agus seo é na siombail aimsire Lá Fhéile Pádraig, sin iad. Agus Lá Fhéile Pádraig sona duit, ná hól an iomarca beoir. Lá Fhéile Pádraig sona duit, bain taitneamh as na himeachtaí. Slán go fóill.